La nuit s'étendait sur la savane comme un voile de cendre. Le sol, craquelé par la sécheresse, semblait retenir son souffle, chaque fissure emprisonnant la mémoire de pluies anciennes. Au milieu de cette étendue fragile, une éléphante avançait lentement, ses pas lourds marquant la terre sèche de creux irréguliers. Son ventre gonflé trahissait la promesse d'une nouvelle vie, mais ce poids précieux alourdissait ses mouvements. Chaque foulée était une lutte, et ses oreilles battaient l'air dans un geste inquiet, comme pour chasser une menace invisible. Sa trompe, elle, s'agitait nerveusement, flairant les odeurs de la nuit, attentive aux messages portés par le vent. Elle les entendit avant de les voir. Dans l'obscurité, les herbes s'agitèrent sous des pas calculés, silencieux. Les hyènes approchaient. Loin de l'image de simples charognards, elles étaient de véritables chasseuses, patientes et organisées. Leurs silhouettes s'esquissaient peu à peu, les yeux reflétant des éclats de lune, les pattes effleurant la terre sans bruit. Elles se déployaient en arc de cercle, refermant lentement l'espace autour d'elles, non pas avec hâte mais avec cette implacable assurance des prédateurs qui savent attendre. L'éléphante, isolée de son troupeau, comprit qu'il n'y aurait ni renfort ni refuge. Sa solitude la condamnait, et pourtant son instinct maternel la poussait à tenir bon. Elle se redressa, souffla un grondement sourd, plus pour se donner du courage que pour effrayer l'ennemi. Les hyènes, cependant, ne se laissèrent pas impressionner. Elles tournoyaient autour d'elle, lisant dans sa posture les hésitations, notant chaque déséquilibre. Elles savaient. Elles avaient compris que ce ventre plein de vie transformait la force en faiblesse, que le fardeau de la maternité la rendait plus vulnérable. La meneuse du groupe, une femelle au pelage marqué de cicatrices et à l'oreille déchirée, s'avança avec lenteur. Sa tête basse, ses épaules roulantes sous la peau tendue, elle jaugeait les défenses de l'énorme femelle. Derrière elle, les autres hyènes glissaient entre les touffes d'herbe, disparaissant puis réapparaissant comme des spectres. L'éléphante pivota brusquement, sa masse impressionnante déplaçant l'air avec puissance. Ses défenses brillèrent un instant dans le halo lunaire, prêtes à frapper. Un fragile équilibre s'installa, prédateur et proie figés dans un duel silencieux. Le premier assaut vint de la droite. Une hyène surgit, gueule béante, dans un bond rapide. La trompe de l'éléphante s'abattit comme une branche d'acacia, claquant contre l'épaule du prédateur. Un cri perça l'obscurité, aussitôt étouffé. Mais déjà une autre silhouette s'élançait de l'autre côté, feignant l'attaque pour détourner son attention. Le souffle de l'éléphante s'accéléra, ses flancs tremblant sous l'effort. Chaque mouvement lui coûtait davantage. Les hyènes, habiles, resserraient le cercle. Leur patience, aiguisée par des nuits de chasse, finirait par l'épuiser. La chef marqua une nouvelle avancée, ses yeux rivés non pas sur la tête ni sur les défenses, mais sur les flancs lourds de la femelle. Elle savait que là se trouvait la faille. L'éléphante pivotait, frappait, mais la fatigue gagnait. Ses oreilles battaient plus vite, sa respiration devenait sifflante. Puis un craquement se fit entendre derrière elle, brisant le rythme de ce duel. Ce n'était pas une hyène. Le sol vibrait, imperceptiblement d'abord, comme si la terre elle-même retenait un battement de cœur. Les hyènes s'immobilisèrent, surprises. La chef redressa la tête, ses oreilles frémissantes. L'éléphante, elle, s'arrêta net. Son corps entier se tendit. Sa trompe s'éleva haut dans l'air nocturne, et de sa gorge sortit un son grave, vibrant, qui résonna au-delà de la plaine. Ce n'était pas un cri de peur, mais un appel. Un appel profond, ancien, destiné à traverser la nuit pour rejoindre des oreilles alliées. Ce chant suspendu portait une promesse silencieuse. Et bientôt, des formes surgirent de l'ombre. 3 silhouettes massives s'avancèrent, éclairées par la lueur pâle de la lune. C'étaient d'autres éléphants, des femelles âgées, leur corps marqué par les batailles passées, leur défense ébréchée par les années. Elles marchaient sans hâte, mais chaque pas résonnait comme une menace. Leur simple présence changea l'atmosphère, l'air devint plus lourd, plus dense. Même les hyènes, expertes à flairer la faille, marquèrent un temps d'arrêt. La meneuse éléphante, une gigantesque matriarche borgne dont l'œil restant brillait d'un éclat ambré, vint se placer près de la femelle enceinte. Elle n'eut pas besoin de gestes. Sa stature seule suffisait à dresser un mur invisible. Les hyènes comprirent immédiatement que la situation avait changé. Pourtant, la faim est un aiguillon cruel. Elles ne se replièrent pas. Elles restèrent, oscillant entre prudence et désir, écartelées entre la peur des défenses et l'odeur de la proie vulnérable. La chef aux cicatrices plissa les yeux, luttant contre l'instinct qui lui murmurait de fuir. Un souffle de vent fit danser les herbes et porta l'odeur âcre du sang séché. Un silence tendu s'installa, comme si la plaine elle-même retenait sa respiration. L'éléphante enceinte frôla la matriarche de sa trompe, geste de fatigue et de confiance mêlés. Son corps tremblait, ses pattes vacillaient. Le petit qu'elle portait s'agitait sous sa peau, sensible au tumulte environnant. Les hyènes flairèrent cette faiblesse nouvelle et tentèrent une attaque rapide, bondissant de biais.
Mais la matriarche se dressa, ses défenses traçant un arc puissant qui fit jaillir un nuage de poussière. Les hyènes reculèrent aussitôt, mais elles avaient atteint leur but, volé encore un peu de l'énergie précieuse des géantes. Le jeu cruel continuait, et la nuit, complice des prédateurs, promettait d'être longue. Les hyènes n'avaient pas fui. Leur cercle, interrompu un instant par l'arrivée des autres éléphantes, reprit lentement forme. Leurs silhouettes basses glissaient entre les herbes, chacune testant la résistance de l'ennemi. La matriarche, immense et borgne, se plaça plus près encore de la femelle enceinte, son flanc appuyé contre le sien. Son œil unique brillait d'un éclat froid. Elle savait que l'endurance déciderait de l'issue, et que le temps jouait rarement en faveur de celle qui portait un tel fardeau. La respiration de la femelle gravide devenait haletante. Ses pattes tremblaient, son ventre se contractait douloureusement. Le petit qu'elle portait remuait sous sa peau comme s'il pressentait la menace. Les hyènes flairaient cette faiblesse et 2 d'entre elles bondirent en éclaireuses. La matriarche réagit aussitôt, balayant la poussière d'un geste de trompe. Les prédateurs reculèrent, mais pas très loin. Chaque assaut volait un peu plus d'énergie au groupe. La chef hyène, cicatrice à l'oreille, observait avec patience. Elle savait que l'épuisement finirait par fissurer la défense. Soudain, le sol vibra sous une pulsation régulière. Ce n'était pas un pas léger ni un rugissement lointain. C'était plus profond, plus ancien. La terre elle-même semblait frémir. Les hyènes s'immobilisèrent. La matriarche dressa la tête, ses oreilles tournées vers l'horizon. Dans l'air flottait une odeur métallique, une promesse de pluie mêlée à la poussière. Puis une silhouette apparut, un énorme mâle solitaire s'avança hors des herbes. Ses défenses asymétriques luisaient à la lune, l'une émoussée, l'autre arquée en croissant. Sa peau marquée de cicatrices racontait ses batailles passées. Il n'appartenait pas au troupeau. Sa présence n'était pas un hasard. La matriarche émit un grondement grave, presque un défi. Le mâle s'arrêta, ses yeux passant sur la scène. La femelle exténuée, les hyènes en arc de cercle, le petit groupe d'éléphantes prêtes à défendre. Il resta immobile, sa trompe balayant la poussière dans un geste lent. Dans le langage muet des pachydermes, ce silence était une énigme. Venait-il comme protecteur, comme opportuniste, ou simplement comme témoin? Les hyènes flairèrent aussitôt l'incertitude. Leur meneuse avança d'un pas, ses yeux jaunes fixés sur la proie. Un grognement guttural donna le signal, le cercle se resserra. 2 hyènes bondirent vers l'arrière-train de la femelle enceinte. Elle tenta de pivoter, mais son ventre lourd ralentissait chaque mouvement. Elle frappa d'un coup de patte, envoyant une hyène rouler dans la poussière, mais le choc lui arracha un râle. Ses flancs se soulevèrent dans un souffle rauque. La matriarche accourut, ses défenses sifflant, mais déjà l'équilibre vacillait. Le mâle restait figé, observateur impassible, comme s'il pesait le prix de son intervention. Ce mutisme glaça l'air plus sûrement qu'un cri. Puis un nouveau son fendit la nuit. Haut aigu, désespéré. Ni rugissement ni appel d'éléphant adulte. Un barrissement de petit, tremblant et urgent. Les hyènes se figèrent. Le mâle tourna la tête. Même la matriarche marqua un temps d'arrêt. Le cri se répéta, plus proche, accompagné du martèlement précipité de petites pattes. Les herbes s'ouvrirent brusquement, et un jeune éléphanteau surgit, couvert de poussière, les yeux écarquillés de terreur. Il courut droit vers la femelle enceinte, guidé par l'instinct du refuge. Sa petite trompe s'agitait comme pour chercher une présence rassurante. Le danger redoubla aussitôt. La matriarche tenta de barrer le passage, craignant que le petit ne rompe leur formation, mais il se blottit contre sa jambe, geignant, incapable de comprendre. Les hyènes flairèrent l'opportunité. La chef poussa un nouvel ordre guttural. La Meute est Lanka. Le sol vibra de leur bond, la poussière s'éleva. L'assaut fut brutal. La matriarche frappa large, ses défenses envoyant 2 hyènes rouler, mais déjà 3 autres fonçaient vers le petit. C'est alors que le mâle chargea. Sa masse fendit l'air comme un coup de tonnerre. Ses défenses frappèrent avec une violence inouïe. Une hyène hurla, transpercée, une autre recula, le flanc ensanglanté. L'attaque dispersa la meute en quelques secondes. La poussière volait, les cris se mêlaient au barrissement. Mais la femelle enceinte, dans le chaos, dut pivoter brusquement pour protéger le petit contre ses pattes. Le mouvement déclencha une douleur sourde dans son ventre. Son souffle devint sifflant, haletant. Le petit en elle s'agita violemment, sensible à la tempête autour. La mêlée continua, confuse et oppressante. Les hyènes reculaient, revenaient, harcelaient sans relâche. Le mâle décrivait des arcs puissants pour les maintenir à distance. La matriarche tenait le centre, mais la fatigue pesait. Le jeune éléphanteau, affolé, restait collé contre sa patte, ses cris perçant la nuit. L'odeur du sang et de la sueur emplissait l'air.
Et soudain, le vent tourna brusquement, apportant une senteur plus lourde encore. Non plus seulement celle des prédateurs, mais celle d'une menace plus vaste, plus irrésistible. Un calme trompeur s'installa sur la savane, comme si toute la plaine retenait son souffle. Les hyènes, qui jusque-là avaient encerclé avec une patience méthodique, cessèrent leur grognement. Elles se tenaient immobiles, oreilles dressées, leurs yeux jaunes reflétant les éclats de lune. Leur chef, l'oreille déchirée, s'avança d'un pas, mais son regard n'était plus fixé sur la femelle enceinte. Il sondait l'horizon. Car l'air avait changé. Il portait désormais une senteur lourde, métallique, presque âcre, qui couvrait l'odeur du sang et de la poussière. La matriarche, d'un mouvement brusque, leva la trompe et l'agita dans l'air chargé. Son œil unique se rétrécit, elle avait compris avant les autres. Quelque chose approchait, plus vaste que la faim des prédateurs et plus ancien que leur rivalité. Un éclair fendit le ciel, dévoilant la scène dans une lumière crue. Pendant une seconde, chaque silhouette se grava dans la nuit. La femelle épuisée, ses flancs secoués par l'effort, le petit réfugié contre la matriarche, tremblant mais obstiné. Le mâle campé à l'arrière, son corps cicatrisé comme un rempart silencieux. Et la meute figée, hésitant entre la proie et l'inconnu. Puis les ténèbres engloutirent de nouveau la plaine. Un grondement roula dans le ciel, suivi d'un autre, plus profond, plus sourd, qui venait d'en bas. Ce n'était pas seulement le tonnerre. C'était un rugissement continu, une force en marche, et la terre vibrait déjà sous leurs pieds. La matriarche comprit aussitôt. Elle lança un appel grave, un ordre ancestral transmis de génération en génération. D'un geste puissant, elle pressa son épaule contre la femelle enceinte, l'incitant à avancer. La réponse fut laborieuse. La femelle, au bord de l'épuisement, parvint à soulever ses lourdes pattes, chacune comme lestée de pierre. Son souffle rauque déchirait la nuit. Le petit, lui, se colla à son flanc, trouvant instinctivement protection dans sa masse. Le mâle, après une hésitation brève, fit un pas en arrière pour couvrir la retraite. Son rôle serait de fermer la marche, de retenir ceux qui oseraient s'approcher par derrière. Les hyènes comprirent elles aussi. Leurs oreilles pivotèrent vers l'est. Leurs narines frémirent. Ce qui arrivait n'était pas un ennemi que l'on pouvait mordre ou harceler. C'était la crue. Une force aveugle qui bat les proies comme prédateurs. Leurs muscles, tendus pour l'assaut, se relâchèrent. L'odeur de l'eau montait, celle de la poussière humide et du fer. La faim leur criait de persister, mais l'instinct plus fort leur intimait la fuite. Leur meneuse hésita un instant, ses yeux fixés sur la femelle à portée. Puis un nouvel éclair embrasa l'horizon et la vague se révéla. Une muraille liquide balayait la plaine, dévorant l'herbe, engloutissant les creux. Le rugissement du torrent couvrit même les cris du vent. Alors la chef hyène recula d'un bond, entraînant les autres dans sa fuite. Elles disparurent dans les herbes, avalées par l'ombre, abandonnant le combat. Pour les éléphants, il n'y avait pas de repos. La matriarche avançait, guidant le troupeau vers une éminence rocheuse. Chaque pas était un combat. La pluie s'abattit d'un coup, en grosses gouttes lourdes qui éclataient sur le sol comme des pierres. La poussière devint boue, rendant la marche plus lourde encore. La femelle enceinte ployait, mais ne cédait pas. Son souffle rauque ponctuait l'avancée comme un tambour. Le petit en elle se débattait, sensible à la terreur extérieure, et ses flancs se contractaient par vagues. Pourtant, elle poursuivait, le regard fixé sur la silhouette rassurante de la matriarche. Le mâle couvrait l'arrière, avançant d'un pas lourd, ses défenses hautes. Le jeune éléphanteau trébuchait souvent, ses petites pattes glissant dans la boue, mais la femelle ralentissait son rythme pour qu'il reste blotti contre elle. Le grondement de l'eau s'amplifiait, si fort qu'il emplissait la poitrine. Chaque seconde volée était une victoire. Chaque mètre gagné, un sursis. Puis ils atteignirent enfin le replat. Une corniche rocheuse surélevée qui dominait la plaine. À cet instant, le torrent s'abattit en contrebas. Dans la lueur blanche d'un éclair, la savane disparut sous une mer furieuse. Les herbes, les arbres maigres, les sillons secs furent engloutis dans un rugissement continu. La puissance du fleuve improvisé déformait le paysage, arrachait la terre, effaçait les traces de lutte. Plus bas, là où les hyènes s'étaient dispersées, il n'y avait plus que des ombres noyées. Les éléphants restèrent groupés. Le mâle, posté à l'arrière, dressait sa silhouette immense contre le vent. La matriarche, au centre, pressa une fois de plus son épaule contre la femelle enceinte, comme pour lui dire de tenir. L'autre inclina légèrement la tête, ses yeux mi-clos, mais ses pattes plantées solidement. Le petit, blotti contre elle, trouva dans son flanc tremblant une protection qu'il n'avait jamais connue. La pluie lava la poussière et le sang, traçant sur leur peau des ruisseaux brillants. Sous eux, la crue poursuivait sa course, dévorant la savane. Mais sur ce promontoire battu par la pluie, il y avait autre chose qu'une fuite. Il y avait la promesse fragile de la survie. La femelle enceinte leva la trompe, malgré la fatigue,
et lança un appel grave. Ce n'était pas un cri de détresse. C'était une proclamation, un défi à la tempête, elle tenait encore. L'aube se leva lentement sur une savane bouleversée. La nuit de tempête avait métamorphosé le paysage. Là où la veille s'étendaient des étendues sèches et craquelées, des ruisseaux impétueux avaient creusé de nouvelles cicatrices dans la terre. Les flaques reflétaient les premières lueurs, et chaque brin d'herbe, perlé de gouttelettes, scintillait comme une broderie fragile. Pourtant, malgré cette beauté fragile, le chaos dominait encore en contrebas. La plaine, inondée, roulait des vagues boueuses emportant branches, cadavres et souvenirs effacés de la nuit. Le grondement de la crue, plus lointain, résonnait comme un avertissement persistant. Sur le promontoire, les éléphants demeuraient groupés. La matriarche, droite, impassible, tenait toujours son rôle de gardienne. Son œil unique, brillant sous le soleil naissant, scrutait les horizons. Les cicatrices de son corps, lavées par la pluie, luisaient comme des stigmates sacrés. À ses côtés, le grand mâle solitaire ne bougeait pas. Il n'était pas de leur sang, mais il n'était pas parti. Son corps massif, marqué par d'anciennes batailles, se dressait encore comme un rempart. Sa présence muette imposait un sentiment d'ordre, comme si son silence avait scellé sa place parmi eux, au moins pour ce moment suspendu. Mais l'attention de tous convergea vers la femelle enceinte. Elle tremblait de tout son corps. Ses flancs se contractaient par vagues, et sa trompe frappait le sol en cadence, comme pour lutter contre une douleur devenue irrésistible. Ses jambes ployaient, menaçant de céder, mais elle résistait encore. Son souffle rauque déchirait l'air, chaque expiration semblant annoncer une fin et chaque inspiration une obstination. La matriarche s'approcha et posa sa trompe rugueuse sur son épaule, geste d'autorité et de soutien. Elle savait ce qui venait. La bataille contre les hyènes et la crue n'était rien face à celle qui commençait. Donner la vie demandait plus de courage encore. Le petit éléphanteau rescapé de la veille, tremblant mais tenace, resta collé contre elle. Ses yeux juvéniles fixaient la femelle comme si elle était devenue sa mère. Dans son innocence, il ne percevait pas la gravité de l'instant, il cherchait seulement de la chaleur et une protection. Pourtant, son cri aigu, lorsqu'il répondit au barrissement grave de la femelle, semblait déjà sceller un lien invisible. Lui qui avait fui dans la nuit, orphelin, trouvait dans cette mer au bord de l'effondrement une figure à laquelle s'accrocher. Le destin les avait rapprochés par la peur et le hasard, mais la tempête avait transformé ce hasard en nécessité. La tension monta, palpable. Le vent s'était calmé, la pluie s'était réduite en une fine bruine, mais le ciel semblait suspendu. Les oiseaux eux-mêmes n'osaient pas chanter. La savane entière retenait son souffle, comme si elle participait à l'attente. La femelle chancela, plia les genoux, puis se redressa dans un effort titanesque. Son corps entier se cambra, ses muscles vibrèrent, et soudain, dans un cri primal, la vie jaillit. Un petit éléphanteau glissa au sol, humide, frêle, ses premières respirations haletantes se confondant avec les bruits du matin. Ses jambes, encore molles, tentaient de se déplier sous lui. Un nouveau miracle venait de naître. La mère, épuisée, s'écroula presque, mais son instinct reprit le dessus. Elle se tourna et, de sa trompe tremblante, caressa son nouveau-né. Ses yeux, mi-clos de fatigue, brillèrent d'une lueur nouvelle, mélange de soulagement et d'amour. Le petit, maladroit, essaya de se lever, tombant, puis se relevant dans un combat minuscule mais vital. À ses côtés, l'orphelin s'approcha, curieux, puis posa sa petite trompe contre le museau encore humide du nouveau-né. Dans ce contact fragile, une fraternité improbable naquit. Deux vies différentes, l'une arrachée à la peur, l'autre enfantée dans la douleur, venaient de se rencontrer. La matriarche observait, immobile, comme figée par la solennité du moment. Elle leva lentement la trompe et lança un appel grave, un chant ancestral porté par l'écho des collines. Le mâle, campé un peu en retrait, répondit. Son barrissement profond secoua l'air, se mêlant à celui de la vieille chef. Ensemble, ils proclamaient à la savane que malgré les prédateurs, malgré la tempête et malgré la crue, la vie avait triomphé. Leur voix résonnait comme une prière de victoire, un hymne à la persistance. Le soleil, perçant enfin les nuages, éclata en rayons dorés qui enveloppèrent le groupe. La pluie s'atténua en une brume légère. L'air, encore chargé d'humidité, vibrait d'une énergie neuve. La mère, vacillante mais debout, protégeait ses deux petits, celui qu'elle venait d'enfanter et l'orphelin que la nuit lui avait confié. Leur corps minuscule se pressait contre ses jambes, cherchant chaleur et sécurité. Leurs barrissements aigus répondaient en écho au grondement grave des anciens. En contrebas, la plaine restait marquée par la destruction. Arbres déracinés, boue encore mouvante, silence des charognes noyées. Mais sur le promontoire, il n'y avait ni défaite ni désolation. Il y avait un cercle d'éléphants, une matriarche borgne, un vieux mâle cicatrisé, une mère épuisée mais victorieuse, et deux nouveaux êtres fragiles et lumineux qui portaient déjà l'avenir. La tempête avait échoué,
La faim avait échoué, la crue avait échoué. La vie, encore une fois, avait persisté.